davanti al più sprigundino buito alla biblioteca, un livre matiret. 4 fennos flottant al-dessus d'un fioc fumant sus la couberta. Tout un programma. Se come eu o duo fioc e fennos vos fa pensar directement a las braces, avez razu. Sorcière, disent-ils, de Juliette Hiller al scenari e Saint-Jean al dessin. Torno plaça aquelas figuras in l'istorio amb uno grande I. Aqui, las braces son pas de fennos viejos amb lunas crucut que preparan de putingos. Aqueles son de fennos acusados, judgados e cremados per haver agut lo malastre de viure libres e independentos. L'historia se debano en 1489, dins un village nomenat Sozel. Las accusacions tomben, panatori de sexes d'homes, relació amb el diable, maledicció sus as recoltos, bolsos de balaggios, un festenal de cresences que farion plarire se tot aquò abbia pas menat de fennos a legna. Descubrissem un ventagliàs de braces. Gariceiros, paisanos, beusos, fennos viejos, tutos aquellos que escapan al contrarole dels homes. Ne cal pas mai per desrebellar la suspicion. Es clar qu'on cremo pas la fenno del noble local, maridado e maire de 5 enfants. Nu, las braces non ero souvent sunche de fennos independentos que vivion en autarcia dins un monde que resistissió encaro al capitalisme galopant. Un picciucat negre accompagna lo leggere, comentant los eveniments d'empè lo segle XXI. Aqueste cat nos remembro que la vida d'aquelos fennos es amant de canviar, como los engrenatges d'una societat que turero pas l'independència de las fennos. Aquò es pas sonque una qüestió de sorcelario, mas pla una qüestió de poder. Aquelos fennos desranjo los homes del village. Notadome lo metge, que bei du marituei las garriceis mal popularos. L'accusació de sorcelario ben alaro immediat de se desbarrassar d'aquella concurrència. Osco. L'obro es pla documentado, punctuado d'asterisques que nos menen ad explicacions históricos. Descubrissem notadament lo Malleus Maleficarum, aquel manual per reconèixer una braça, merce pla, un arme de terror e d'opressió. Descubrissem també la mecànica terrible des processes, la tortura, aquel meravigliós outil per arrancar una confessió. Come la prova de largo, per exemple. M'expliqui, après la vegetado din largo amb las mas e los pes estacats, se la fenno torna a montar la susfacio es una braça, e se s'enfonso es innocente. Mas trop tard per usar prenu? L'obsessió dels interrogaires per la sexualitat feminina se revela també d'un biais glaçant, que pose un pasque de questions absurdos, como «E cosiero lo penis del diable?» Dins un monde onde la sexualitat feminina fa pau, onde las fennos que causisson de viure per los meteixos son en danger, las accusacions de Mascario e la terror venen d'armos pla poderosos. Uei, la figura de la braça renaix din l'imaginari collectiu, inspirant los moviments feministas e los artistas que trabalham a rehabilitar aquella imatge, que era utilisat altre cops per oprimir. Sorcière, disent-ils, es pas sonque un raconte historique sur la caça de las braces. Es une obra que nous implonsa din las injusticias del passat per meglio comprendre aquellos del present. Este de tornar a scriure aquesta història, de fa sortir la braça de l'ombra e de li tornar sa plaça legittimo. Là d'uno fenno lliure, sabento e independento, lluent dels clitxats del nas curcut e del pairol bullissent.